Pamiarsa, madu trigona rauh saking nyawan sané mabinayan sareng madu ketahnyané warna madu inucap selem tur madué rasa asem sané khas. Madu trigona taler madué akéh kawigunanan sané kabuatang ring angga sarira. Kawigunan madu trigona sampun kalokta tur kauningin olih kramané. Madu inucap kapracaya sida nincapang sistem kekebalan tubuh tur madué sifat antioksidan sané ageng. Madu punika taler becik anggén kesehatan jantung, saha nees resiko penyakit kardiovaskular, madaging senyawa fenolik becik anggén nyaga elastisitas pembuluh darah. Lianan punika, madu trigona madué sifat antiinflamasi, becik anggén nees peradangan ring angga sarira, nees gejala alergi miwah pikobet ring pernapasan. Krama sané ngajeng madu trigona sida nincapang energi miwah stamina, mawinan madaging gula alami. Pamekas ring kulit, madu trigona sida becik anggén tama giat miwah iritasi. Manut Ketua Kelompok Tani Hutan KTH Tapis I Nyoman Sunarta, nyawan soroh trigona ketahnyané muatang pakan saking bunga polén sané wénten ring tengahing alas sakadi ring taru durén miwah sané lianan. Indik produksi madu trigona ring kelompokipun kakantenang durung mamargi becik, mawinan mawatesnyané koloni sané wantah sida nagingin pabuat pariwisata ring Désa Selemadeg Barat. Nah, ada bahan dari bunganya itu bisa menghasilkan polen, bisa menghasilkan nektar, bisa menghasilkan propolis untuk trigona. Ya. Selama ini udah tersebar ke mana aja, Pak, produk madunya, Pak? Produknya kebetulan ada pariwisata di sini, jadi cukup di daerah kita aja. Dan ada dari teman-teman, dari kelompok-kelompok yang lain juga bisa berhubungan untuk pemasaran. Jadi masih kekurangan madu, tidak sampai stok. Agus Sudiatmika, Bali TV.